नायदि लुकुरक बांग्लादेश Dhaka-नि Faruk manmani fu borok tamakhi manka borok tamakhi larukha o Faruk no obo kisa borok no kok sungbaina nangnai borok marunai kai ko duijon borok bo parani ungkha bo PS ni ungkha bo jagani ungkha obo bo kisa sunglaina nangnai tabo kok ingkai norok o Faruk tamo tong bubu tui tong tamakhi manka o Faruk जों माइ नागलाय दंमोन ता इंके माइ Faruk dol kebang ma tong ekdom biri phailayo इंके rod bai kogoi riman ta tok thu nei इंके o se kalai phaiga इंके or kisa nangai kalai phaiga इंके thu thia ko इंके जों मान khangke nai lekha ta nai khangke o yakungko man khaje kolmi rok hnai sija number rok tongo ta इंके o number no जों search khaini mani Bangladesh ni ko koino he kendu ba जों kiri tong hamo ta virus rok dang kha nei birat Orang harus kayaknya bekia. Kebang matong mau Faruk. Mau Faruk kebang matong iko. Abo yakung kai bini yakung go ring system kai ko omo hake kandi ro hajak borok. Oro borok sijak tonggo ngo kolmi nui. O kolmi ni sijak number ngkha number 01795861086 o number kolmi. Ini borok norok o number call da khainai kha call khainai kha call khainai mana habya ke norok tamakhi o yang Dhaka-ni hini saimang khasa जों Google search khainai kha Google search khainai kha nukha Dhaka-ni hine ingkai Google search khainai mani koriyo norok borok nioro obutui hai Faruk kebang mada nukha abono same obo hai tong Faruk no borok tablu koroge ko number phunung nai nor o number search khainai nai di nor bo je o Faruk no nunung nai ingkai जों prothom ni jora butui jat kolmi ni jora start khainaila tamo tong Oro number sijak tonggo oro number sijak tonggo call me 01795861086 obo ke call me engka yang ne taya sakane jak tonggo yang taya sakane jak o jaga iko oro sijak tongo BAN ni sijak tongo 2024 engka iko oro tai number tongo 752123 ei o number sijak tongo oro engka chung obo rok joto nai nai ba ke details number obo search khainai kha obo search engka jaga engka obo bo jaga angkha obo omo je Faruk manma jaga engkai Dumasara PS emne bisi hengkai botola bisi hengkai para hengkai Ananda Mohon para hengkai je koknai ni bum hengkai Kiron Demon ma iko bono kok dibin mukhang kisa phunung de bo pura lobor koilar kha bijang no kokna ro wah er kori khai norok omono tak tam khaine musung kha pa khaine phioge nai ta जों kiri bilai virus rok dang tong hamo ma kiruo Bangladesh ni hai chino rogo sokomen जों ma kiriya de mu virus ganang rok dang tong kha epung phunungna nen lu ka bo जों lukorong no phunungna bagai जों Dongor TV channel log boro bai contract nai kha lai mane borong search khai rokhnai borong naithung naibai de lukorong no joto no lukurok joto naibai de Dhaka Bangladesh ni Faruk koilarung mani borok Ananda Mohon parani borok duijon siar baksa tonglai mani borok